Mayap a pu at masaganang bayung banua kekayu ngan. Siklaud tamu pu para king panalangin king Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate no karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu lo ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakanat no. Ipanalangin mi lo ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit. At ing gawan da iti e makasalikut at bukud mu para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus no iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi lo ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu lo karing masakit at kambe ning beluan at masabal. Pagkalam mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen meyao kaniting sakit. Ipanalangin mi lo retang miyawa no. Kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu lo retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang e lang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban mag-obra kaming miyabe-yabe para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pagmamalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kami ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulan mi Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Kaniting misa, yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding mig-sponsor ngening kayabakan, Mr. and Mrs. J. Dimalanta, Mr. and Mrs. Ray Agustin, Mrs. Florita Rivera, Mr. and Mrs. Romel Cunan, Thanksgiving, Ariang Nolasco, Janet Manalang, Joel and Merily Manalang, Al and Maricel Manalo and family. Anti mu rin pasalamat diri kambe ring karelang pamilya, Mayor Teddy and Mrs. February, Chris and Rone Gomez, Jose Pepe Hison, AR Care Pharmacy, Roland and Evelyn Mateo Yadao, Eduardo and Benerisa Manarang, Powell and Irene Arceo, John Bird and Jessaret, Noel and Marietta Mateo, Chris and Janet Borja, Mercedes Nucup, Zenaida Maniago, Mario and Susan Hinco, Ramon and Rosana Villegas, Julieta Kastupka, Anita Hison. Para king speedy recovery nang Marie Jensen Manalan, Daisy Castro, birthday thanksgiving, Gregoria Macapagal. Special intention, Ronald and Agnes Lau, Jose, ay Joe and Rose Tolentino, Malvin and Rina Manarang, Christian Paul Barcenas, Irene and Lisa Lucup, successful board exam, Paul Reginald Yadao. Antimurin para karing kaladua king purgatoryo, lalu-lalu na i Domingo Senior and Junior, Erlinda, Reynaldo, Jose, Fernando, Rizalino, Alfredo, Julia, Julius, Angelo, at Reynaldo II. Talakad ta pu't makiabe king dalit a pamuklat. Mayung banua, mayung yatu, mayung tau at mayung panaun, mayung kapanayan, alang na ning banua, alang ning beta, alang na ning Ginu. Milabas ya ing pabanua, pabanuang pamagsikap. Salamat. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Pakamalan kung kapatad, salubungan taya pu ining bayung banua, king kapamilatan ning kapagmasusyan na Eukaristia, bilang parangal king Indung Birhen Maria, ing Indu ning Dios. Aduan tamu king Ginu, kawangis ning Indung Birhen, pasiknangan na katamu, ban isundu tamu ing obra ning kaligtasan a inumpisan ning keyang Anak. Sadya tala ring sarili tamu kaniting kapagmasusyan, aduan ta king Ginu ing linisan no ring pusu tamu at kaladua karing kekatang pamikasala. Ginung Jesus, ika ing babie kanuanan ampon bayung panaun king meto sikluban. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Ginung Jesus, ika ing Dios a mikatawan tau at magligtas karing taung mayap a pilubluban. Pakalulu, Kristo, pakalulu. Pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ika ing minie kekami king Birhen Maria, ban akayabe ming dalung keka. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pepanuanan me ing meto ketawan king pangaindu ning Birhen Maria. Meit ne ing Anak mu para kekami. Nabangnan mi naman sana ing kayang panalangin, ban mie king kayagum mu, kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu, at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Makiramdam ta pu king amanu na ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ding Bilang. Ngana ning Ginu kang Moises, Sabian mu kang Aaron at karing anak nang lalaki, king ini ya ing sabian da, neng babie re ing bendisyun karing memalen na ning Israel. Panuanan na ko sana ning Ginu at ingatan. Aslagan na kayu sana ning Ginu king ganaka na at maging malam ya kekayu. Mananu na sanang lingapan na kayu ning Ginu at pagkalubanan kapayapan. Makanyan deng sambitan ing lagyu ku karing memalen na ning Israel, at panuanan ku la. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. O Dios, lunusan mu kami at bendisyunan. Aslagan mu ke sana king lupa mung malam, ban ing meto sikluban, abalu na ing kekang kaburian, at ing pagkalub mung kaligtasan. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. Bustan mu lang bansa tumulala at dalit masaya, uling alang pamangabiran ing kekang kayatulan karing sablang balayan, at keka lang patnubayan. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. Panuanan na kata sana ning Dios tau, O Dios, ika ing karelang purian. Ika sana ing purian na ning meto sikluban. Pepanwanan na katamu ngan ning Dios. Sana igalang de't pitakutan nukarin man. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Galacia. Inyang miras na ing mituldung panaun, tinubud ne ning Dios ing keyang Anak. Mibait ya king metung a babai, at mibibie ya king lalam ning upaya ning batas da ring Judio. Ba na lang atbusan detang atyu king sakup na ning batas, ban malyari tamung maging anak na ning Dios. Anting katunayan, king ikayu pin anak na kayu, tinubud ne ning Dios ing Espiritu na ning keyang Anak karing pusu tamu. Tatang, kanakung Tatang. Uli na niti, anak na kayu ning Dios, e na kayu alipan. At nung ing Dios gewa na kayung anak na, ibie na kekayu ing sablang mangayintulid karing keyang anak. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. King minuna, ing Dios migsalita ya karing e katang pipumpunan kapamilatan ding propeta. Ngeni magsalita ya kekatamu king kapamilatan ning keyang Anak. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka murin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ding pastul memalagwa lang meko, at atagpuan da la ri Maria ampon i Jose. Ikit de ing bingut makakera ya king lalabangan. Panakit da ring pastul king bingut, belita ra karela ing sinabi na ning anghel tungkul kaya. At ding sablang mekaramdam king balita da ring pastul, mipamulala lang e mu nanu. Mitanam la reting bage king pamisip nang Maria at mibule-bule ya tungkul kareti. Mibalik la king marangle ring pastul, kambe na ning kapurian king Dios, uli ning sablang dimdam da ampon ikit. Makayakma ngan ing sinabi na ning anghel karela. Kalabas na ning paruminggu, inyang miras na ing aldo masirkunsisyun ya ing bingut, pemalagyan deng Jesus, ing lagyung binye na kaya ning anghel bayu ya pa mipangagli. Ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk ta pu't makiramdam king homilya. Mayap a yabak pu kekongan. Merry Christmas and a Happy New Year. Nung makaba ya ing pamagsadya king Pasku, makaba ing simbang bengi, mas makaba ya ing pamagmasusi king Pasku. Atin tamu pung anggang January 9, actually, king kalendaryu, ban i-greet ing balang metung, Merry Christmas. Nya, e taya pamalagwanan arian. Gukutang dang pane, kayari na, mibalik na naman king sadya. Ngara, milako na itang tula, milako na itang saya, milako na itang diwa at espiritu ning Pasku. Nya, e taya kanu pamalagwanan, pilasan taya, ne pu, ining panaun a, malagung panaun na ning Pasku. Atin kung abasang metung a tula, poem, sinulat nang Howard Thurman. Aning king kasanting buri ke pung idake kekayu ngeni. Ing pamagat na, The Work of Christmas. The Work of Christmas. Ngana nining poesya. When the song of the angels is done, potang meyari nong magkanta ring anghel, Gloria in excelsis Deo. When the star in the sky is gone, potang ala ning tala ning Bethlehem, potang mipampana ne. When the three kings are home, potang mekauli no ring atlung ari. When the shepherds are back with their flock, potang ding pastul mibalik no king marangle. Then the work of Christmas begins. Then the work of Christmas begins. Pota kanung meyari na ngan ing okasyun, ing kule, ing selebrasyun, kanita magumpisa ing kekatang misyun. Nanung misyun? Itang apalaganap taya sana, ampo pangapanatili ing espiritu, ampon ausan tamung diwa ning Pasku. King tutu na, aranasan ta ngan ini, ot balang panaun ning Pasku, pung pamagsadya king Pasku, lalto la natural ding tau. Itang likas karelang kayapan, likas ganaka, itang pamagpasensya, pamamie, itang pamanyaup, itang respetu. Lalto ya itang likas king tau na madalas mipapampanan dadalumdum potang ating matsurang karanasan king bie. Pero naman, magningning ustu potang Pasku. Lalto ya talaga itang kakilub-kiluban, lelangan na ning Apung Ginu kekatamu. Anya, lawan yu pu ding kanta tamu. Tang sa may bahay ang aming bati. Ketang tauling parti na ning kanta, araw-araw ay magiging Paskong lagi. Yan tagimpan ta ita e. Sana, aldo-aldo ining makanining pakiramdam, ngana ning kanta. Makanyan ya naman tang, "Ang Pasko ay sumapit," ngana. Ketang tauling parti na ngana, "At magbuhat ngayon kahit hindi Pasko ay magbigayan." Itang magkanta, balamu makisabi, "Pwede ba?" ngana. Papanatilihin natin yung ganitong pakiramdam. Itang manatili sana itang Pasko. Sana araw-araw magiging Paskong lagi. That is the work of Christmas. Ing obra na ning Pasko. I Howard Thurman, pepalalaman ne palalu ketang kayang tula, nganang misundu ketang kayang poesia. "What is the work of Christmas?" ngana. "It is to find the lost." Panintunan la retang mebating. Potang atagpuan me ing Dios, aisip mu retang mawawala, antalu, o talalu, detang magwala, nang milyari, o makanyan la. Mikakapusu ka karetang taung malilili. What is the work of Christmas? To heal the broken, ngana. Itang uluan la retang mengabalbal, mengasira, king kekatang bie, king kekatang ugnayan, relasyon. Sana, kaybat ning tula ning Pasko, atin tutulak kekatamu ayusan ning pamiyabe-yabe, ing ugnayan a mengasira. To feed the hungry, ngana. Kaybat mu pin naman mengan manyaman, medianoche, Noche Buena. Balamu e mu ayam-yam ating danupan. Nya sana, kaybat na ning Pasko, ala nang danupan. Dakal lalu itang pamanyaw, pamamie, pamagpapakan. Lalu na karing mengasalanta, detang alang apangan, detang milako obra, at aliwa pa. Release to the prisoner, ngana. Rebuild the nations to bring peace among every peoples. At katataulian, and to make music in the heart of all. Kasanting na nitang kayang tula, ne po. This is the work of Christmas. Potang mayari ning Pasko, ing obra na ning Pasko, mayumpisa ya. Ing kekatang mission, magumpisa ya. Nya, kaybat na ning manyaman a pamangan, regalu, bonus, holiday, bonding, sana ing isipan ta ngeni, ing obra na ning Pasko. The work of Christmas. Nya, kataid ne, yaku ing isipan ku, atin yang buri sabian ta e. The work of Christmas is 2022. Ing bayung banua. Anya siguru migpasku tamu, bang kanita ing bayung banua, ya pin ing kekatang samasdan. Ya pin ing kekatamung panigobran. New Year is the work of Christmas. It begins in 2022. Nya, ing misa tamu pu ngeni, misang bayung banua nga tamu, balang banua, makaparikil ya, it is in honor of the Blessed Virgin Mary. Ing aus ta king misa ngeni, the Solemnity of Mary as Mother of God. Ing pamuklat ning bayung banua, apin ing Birhen. O bakit? Pila nang siglu, centuries and centuries, ne? Ding ing pisamban pagmasusyan ing piestang ini. Ing matuang Santa Iglesia, ing aus na Theotokos. Ing Birhen Maria, the bearer of God. Ing dapukanan, sisidlan ng Dios. Maragul yang misteryu ita. Ing pamagmasusing Mother of God. Kasi, makananu ing degulan na ning Dios, magdatok ya, magdapok ya, king kalati ning pangatau, ning Indung Birhen. O, ini ing misteryung pagmasusyan tamu ngeni. Imbut ning Apung Ginu king kayang degulan, ing magdatun ya king simpleng tau. Anya potang parangalan taya ing Indung Birhen, nanu sabian tamu? Bapu Maria, mipnu ka pu king grasya. O iti ing aliwang paralan na ning pamanyabing mipnu ka king Apung Ginu. Anya ing Ginu atyu keka. O Indung Birhen, migdatok ya keka ing Dios. Anya ngana ning Birhen, wa pin. Anya ngeni, aku mipaindatun anggat e ke dake. Lulual ya, kakablas ya. Upang siya'y ibahagi, ipagkaloob, ibigay, ialay. O yan ing misteryu na ning Theotokos, king degulan na ning Dios a migdatun, ngeni, magi yang misyun. Bang kanita, adake ya karing kaparang tau. Ating metung a theologian ngana sinulat, "The mystery of the Incarnation is the vital and decisive beginning of God's work of salvation." Ing pu kanung Pasku, ya pin ing umpisa na ning obra na ning Apung Ginu king pamagligtas king tau. At ing Indung Birhen, ya ing instrumento. The Word was made flesh in the Blessed Mother. Yan ing ka-special ining Birhen kekatamu. Iyang kekatang pamuklat ning bayung banua. Migit pa kareng mamakbung a kwitis o mangabilug a prutas. Ing kekatang pamuklat ning bayung banua, ing Birhen. Kasi siya ang hudyat, ang umpisa ng trabaho ng Diyos sa tao, sa mundo. Nya, itamung magmasusi king Indung Birhen ngeni, sasabian tamu, nais namin pong makiisa sa trabaho ng Panginoon. Itang ausan ning Howard Thurman, in the work of Christmas. Bisa keng makiaduangan, makisanmetung. Nya ing Indung Birhen, kaya ta ku mang sikanan. O ba't gagawa na ning Indung Birhen yan? King Magnificat, ating metung a linya karin, ngana, "The Almighty has done great things for me." Ing mayupaya, pigkalaman na ku, benendisyunan na kung dakal a grasya. Sana balang metung kekatamu pu, asabi ta itang ngening Pasku, ngening New Year, ne? E ta lulwal keng pisamban, anggat e ta asabing, ing Ginung Dios, pigkalaman na kung dakal a grasya keng bie ku. Anya pin, kawangis ning Indung Birhen, metung yang panagkat kekatamu, sana makapakibat tamu, fiat voluntas tua. Mapalyari sa kanaku agpang king planung isipan mu, Ginu. Sana pu, maging instrumentu na ku ning kekang lugud, pakamal, at pamanantabe, at lingap karing sablang tau. Fiat voluntas tua. Ing Indung Birhen, balamu, sasabian na kekatamu, lon yu ring kekong bie, bang kanita, akulisak yu naman, "The Almighty has done great things for me." Makananu ku pung asabi ita nung nakarakal a utang? Makananu ku pung asabi yan nung atin ku sakit a e kakayap? Makananu ku pung asabing binless na ku ning Apung Ginu, mikawani keng miasawa? E ke misasabi ning kapatad ku, ana ku pu karakal a problema. Anting grasya ning bayung banua. Ing panagkat kekatamu, lumawe kang mas malalam. King Ebanghelyo, ing Birhen e na intindian, mibule-bule ne mu. Migunam yang masalese, miamasamas. Potang mibule-bule ka, migunam, mag-reflect, misip, luntong masala, nung nanu ing atyu kekatamu. Atin pung metung a retired a pari, atyu ne king 80s, matua ne. Mig-send yang message. Ane kasanting itang message na. Basan ke pu, ana. If you come to the end of this year, 2021, and you are still alive, blessed are you. You have a mission to do. Karakal da ring mete ngening banua, uli na ning COVID, ning sakit, ning kalamidad, sumalangit na wa, pangati tala ne pu. Pero ing katutuan, kabugan me ing sala mu, mabie ka pu. I'm still alive. And I have a mission. Mabie ka, atin kang mission. Salamat, O Ginu, king regalo ning bie. If you are still in the church, ngana nining message na, and irrespective of personal sickness, economic misfortune, lost relationship, or any tragedy in your life, then you are blessed. You have a mission. Nung sisimba ka pa ngana, agyang masakit ka, agyang broken family kayu, agyang dakal trahedya king bie mu at problema, you are blessed. If there is gratitude in your heart, nung pasalamat ka king Dios kaniting penandit a ini, then you are blessed. And you have a mission. At katataulian ngana, if you can express sincere love and bring peace to people around you today, then you are blessed and you have a mission. Santing na pung kainita, ne? Reflection ngening bayung banua. Nung pakalawen mu, "The Almighty has done great things for me. Holy is His name." Potang apigunam yu na yan, apibule-bule yu, sana pu, antabayanan taya ing Indung Birhen king kayang pakibat king Apung Ginu. Fiat voluntas tua. Lord, mapalyari sa kanaku agpang king isipan mu. Isadya mu ku ban manigobra and do the work of Christmas. Ing 2021, dakal ya likuan kekatamu, ayusan larinan. Ing 2022, e taya balu ing dasdan tamu. Pero lumakad tang mitmung kasalpantayanan at sikanan lub. Uling kayabe taya ing Indung Birhen Maria. Ngeni managkat kekatamu, let us all do the work of Christmas. Isundu tamu ing obra na ning kaligtasan. Amen. Talakad pa pu ngeni. Kapatad, bilang kekatang pakibat king amanu na ning Ginu, ngatang sumabi, Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, Linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. King saup ning Nuan a Virgen Maria, abe-abe ta ngening maus king Ginu, ban itugtug nang labis-labis ing kayang kanuanan karing sablang anak ning Dios, ampon king mabilug a yatu. Nga tamu pung manalangin, Ginu, panuanan mu kami at ingatan. Ulitan taya pu. Ginu, panuanan mu kami at ingatan. Ginu, itugtug mu ing kekang grasya king Santa Iglesia, ban ing kabilugan nang balayan ning Dios sumulung ya king kasalpantayanan at kapanaligan, ban pamisanmetung at pamitambayan, pilatan ding mamuntukan at ding laiko, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, panuanan mu kami at ingatan. Ginu, bendisyunan mu ring pari at relihiyoso, ban mibibie la king agpang king ebanghelyu, at ipasyag de iti, ban ding pusu la mibuklat la king balang metung, ban maygit dong lingapan ding pekamalati at talwi, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, panuanan mu kami at ingatan. Ginu, bendisyunan mu ring sablang pengari, ban maging tapat la't malugud king metung at metung, antimo nung makananu kang tapat at mamulub karela, ban ikablas da ing sarili mung lugud karing karelang anak, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, panuanan mu kami at ingatan. Ginu, bendisyunan me ing kekaming bansa, ban mika hustisya busal mi, kapanintunan para king sabla, ban ding e gana-ganang mikatagun la karing likas nang pibandian at kapayapan, pamisanmetung king kekaming pamiyaliwa, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, panuanan mu kami at ingatan. Ginu, bendisyunan mu ring magdulap at ding magduda, ding masakit, ulila, mebalu, ding malungkut, ding sablang mamusan karing mabayat dang karga ning bie, dinan mong kapanaligan, ipayabut mu't ipakit ning kekang balayan ing lugud mu karela, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, panuanan mu kami at ingatan. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu, bustan mung ing banuang iti maging metung yang banua ning grasya, kapayapan at saya para kekami ngan. Ban ayarapan mi ing paintungul king mitmung kapanaligan at sikanan a lub, at mibie-bie kami agpang king kekang lugud ngeni at manggaman kapilan. Amen. Amen. Ita pu makasadya mag-offer, magpilan tana pu kilibutan. Benging banal, o benging nuan, benging tahimik, benging Talakad ta pu. Manalangin kayu, kapatad, ban ding kekatang daun matanggap la arapan na ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang mikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ibpa mi, pagmasusyan mi ya iting panaun ing umpisa ning kekeng kaligtasan. Kaniting solemnidad nang Maria ing Indu ning Dios, ipagkalub mu king ing kekeng kaligtasan, miras ya sana king keyang kaganapan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ding pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Lalung-lalu na ngening pagmasusyan mi ing pangaindu ning Nuan a Virgen Maria. Mapalad yang dili karing sablang babai ing mal a Virgen a kekang piniling maging indu ning bugtung mung Anak, king kayupayan ning Banal a Espiritu. Ing Virgen Maria, meging tune yang indu ning kekang Anak, a beit na anting sala ning meto yatu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit mi ing kekang ligaya, ngaming makiabe pupuri at kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, ipnu ya ing banua, ipnu ya ing yatu, ing kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Ginu, tune ka pin banal, at naka king kaganaka kekami ampon karing sablang tau. Uli na niti pasalamat ke ngan keka. Pasalamat kami lalung-lalu na para king kekang Anak, Jesucristo. Ngeni titipunan na kami ban misulu-sulu kaniting lamesa. Aduan na kekami, isundu mi ya ing inumpisa na. Inya Ibpa, aduan mi ngeni keka, itubud me kekami ing banal mung Espiritu, ban alang lukuban deting kekaming lamak, tinape at alak, panuanan mo sa alilan para kekami king katawan ampon daya nang Jesucristong kekang Anak. Atatandanan mi pa, kanitang bengi, bayu ya mete para kekami. Mekiapun ya king tauling penandit, kambe ning keyang alagad, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang kakaluguran at ngana: Kuanan ye iti iko ngan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne iti karing kayang disipulo at ngana: Kuanan ye iti iko ngan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang pamigaganaka kanaku. Patula tayang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli ya, i Kristo datang ya, datang ya, datang yang pasibayu. O Dios, Ibpa mi, matula mi ngening gaganakan ing sablang depatan nang Jesus ban miligtas kami. Kaniting banal ming ain, a keyang penibala antimong kalam kekami, gaganakan mi ya ing kayang kamatayan ampon pamanyubling mebie. O Ibpa ming atyu king banua, tanggapan mu kami ngan sanang abe-abe kambe ning kaluguran mung Anak, para kekami dinau ning bie na. Dapot mitmung ligaya ming pepasublian mebie. Misan a aldo, antimong gingkas na, datang ya king keyang ligaya. At king kayarian na, ala nang lua, ala nang lungkut, ala nang tatangis. O Ibpa, inaus mu ke ngan ban makisulu kaniting katawan ampon daya nang Kristo kaniting lamesa, at ban katmuan mu kami king tula ning banal mung Espiritu. King kapamilatan niting banal ming pamisulu-sulu, ibie mu sa kekaming sikanan, ban lalu kaming makaibie tula keka. Dios a Ginu mi, ganakan me i Francisco, ing kekaming Santo Papa, i Florentino a kekaming Obispo, ampon ding aliwa mi pang obispo at pari, at ding sablang taung malugud susuyu karing king karelang balayan. Katataulian, idala mu kami ngan king ligaya banua, ban karin akayabe mi ya ing Virgen Maria, Indu ning Dios, Indu mi ngan. Kambe ning San Jose, ing kayang tapat a esposo, pati na ring sablang banal, i Santa Monica, i San Agustin, kanita mibie-bie kami kayabe mu, antimu rin ding pakipanalangin ming meyangu mi bie. Kayabe na namang Kristong kekang Anak, ikanta mi ya karin king banua ing dalit na ning tula. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Kambe ning Indung Birhen Maria, manalangin ta king Ibpa, ban lumalam ing kekatang kasalpantayanan at sikanan kaniting banuang daratang. Datang kekami ing kayarian mu, Ikabus mu ke ngan, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming miligtas king pamanalipan, bunga da ring kekeng kasalanan. Mikabus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang manaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang pasibayung Jesucristo, a kekaming Talapangabus. Ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding agawa ming kasalanan, nune ing kekang pansinan ing kekaming malalam a kasalpantayanan. Pamayapan mu kami ngan at tipunan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu ngan. At keka mu rin. Karing kasiping ta ngeni, ampong kapatad, dake taya ing kapayapan a tinggap tamu. Kapayapan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing Anak ning Dios a mabie, ing Anak ning Indung Birhen Maria. Kapalad da ring mayaus kaniting apunan ning Kordero. Ginu, e ku matangkap keka, dapot igkas me ing amanu mu, at kumayap na. Katawan at daya nang Kristo, sadsad mu ke ngan sana angga king bie alang angga. Amen. pagliligtas, pagmamahal. Nawa'y kahabagan tayo ng Diyos at pagpalain kailanman. Purihin Siya, mga bansa, ang Diyos, ang Hari at Ama. Tayo'y magpuri, magdiwang, pagkakatarungan namamayani. Nawa'y kahabagan tayo ng Diyos at pagpalain kailanman. Pinagpala tayo ng Diyos, daigdig niya'y tigil kabanalan. Bagong umaga, sumikat na pawi ang takot at kaba. Diyos Ama. Nawa'y kahabagan tayo ng Diyos at pagpalain kailanman. Nawa'y kahabagan tayo ng Diyos at pagpalain kailanman. Talakad ta pu para king panalangin king Banal a Espiritu, para king synod on synodality. Itamu ngan pu. Makatalakad kami arapan mu, O Banal a Espiritu, abe-abe makatipun king lagyu mu. Ikang bukud mung talataid mi, abayan mu kami. Mamale ka karing pusu mi. Ituru me ing sukat ming dalanan, at nung makananu mi yang pamaralanan, maina at makasalanan kami, e mu kami pabustan maging panibatan ning kaguluan. E mu paburen idala na kami ning kamangmangan, padulung king maling dalan. Ning pamangabiran, ilisyan na la ring dapat mi. Akit mi ya sana keka ing pamisan metung mi, ban kanita makapaglakbe kaming miyabe-yabe, painturu king alang anggang bie. At e kami malili king dalan ning katutuan at ning matulid. Iti ngan aduan mi keka, a manigobra karing sablang lugal at panaun, king kametungan ning Ibpa at ning Anak, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kabang papasyag mi king Birhen Maria, ya Indu nang Kristo at Indu ning Santa Iglesia, ipayabut na sana ing kaligtasan ning pamakisamak mi king keyang Anak. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Tuko kayu pu ngeni. Panuanan na ko sa ning Ginu at ingatan. Aslagan na ko sana ning Ginu king ganaka na at maging malam ya kekayu. Mananu na sanang lingapan na ko ning Ginu at pagkaluban kapayapan kekaba ning bie yu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Adaun ta ne ing Santa Misa, ume tana ngeni king tula ning Ginu atyu busal tamu. Salamat king Dios. Merry Christmas pu at Happy New Year. Salamat pu. Should all the wastelands be forgotten, never brought to mind? Should all the wastelands be forgotten, days of auld lang syne? For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll take a cup of kindness yet for days of auld lang syne. Pakamalung kapatad king Ginu. Kambe na pu ning kapatad kung Arsobispo, Most Reverend Florentino G. Lavarias, yatad ku kekayu ngan ing masaya at magrasyang bayung banua. Ing bayung banua pamikatagun yang pamipasalamat king e gana-ganang grasya, proteksyon, ampong mialiwang bendisyun a binye na ning Dios kekatamu, bista man ating COVID. Pero malungkut ya ing Pasku ampong bayung banua kareng kapatad tamu karin king Visayas at Mindanao, minyira karing keralang bie deng melumud, milako bale, infrastruktura, ing airport, ala lang danum, ala lang pamangan, ala lang elektrisidad at ala lang panulu retang masakit. Nya ya pe tala pu keng kekatang panalangin, antimong kapatad tamu king Santa Iglesia, ding e gana-ganang magkasakit ngening panaun a iti, karin king Mindanao, Visayas, e la sa sisira lub uli ning kekatang panalangin. Siyempre, idung taya naman ing kekatang gamat, ketang agyu tamung saup, donasyun, karing karelang pamangailangan a material. Ing Arsobispo, atin yang metung a sirkular, a nung nu manyawad lang donasyun karing balang parokya, batang likuman at ipadala tamu karin king Bohol, Cebu, Agusan del Sur, Surigao, ampo king Davao. Nanu ing mensahe na kekatamu ning bayung banua? Ing libru ning Kapahayagan, nanung sasabi kekatamu, ikit ke ing bayung banua at ing bayung yatu. At ing mumunang banua at ing mumunang yatu, mitda ne, at ampo ning dayat malat. At akit ke ing syudad ning Jerusalem, titipay at kukuldas, makasulud king imalan ning metaung kakasal, king syudad na ning Jerusalem. Keng syudad a yan, karin manuknangan ning Dios, busal da ring tau. O yan pala ing lugud at pakalulu ning Dios kekatamu. "My delight is to live with my people." Ing kanakung nasa, ing kanakung nais ya pin ing makisalumuha ku at tuknang, manuknangan, busal da ring kakung anak. Atin ya naman kaduang paganaka kekatamu, San Pablo, kapitulo 8, ding Roma, ngana, itamu ngana makasakup tamu ngana king kasiran na ning yatu, sasaingsing ya at daralung, bayang mitimawa king pangayalipan na ning kasalanan ampo ning kasiran. E tamu biasang manalangin, ing Espiritu Santo ya, yang manalangin kekatamu, at ya ing babie sikanan ampong upaya kekatamu. Prayer is power. Ay, uling ing manalangin tamu, aliwa ing tau. It is the Spirit that prays for us. Ing Espiritu Santo, ya ing manalangin para kekatamu. At nung ing Espiritu Santo yang manalangin kekatamu, mayupaya ya, kalupa na ing gewa na ning Birhen Maria, tinipa ing upaya na ning Espiritu Santo at lilungan ne at mikatawan yang tau ing amanu na ning Dios. Makanyan pu sana ing kekatang panalangin, mikakalugud tamu, misasanmetung, mipapanyaup, ampon maging tune, banal, ampong tapat king kayausan ning Ginu kekatamu. Pasayubayu pu, Happy New Year and a Spirit-filled celebration. Ini pu ing malati yung talasuyu, i Monsignor Paciano Aniceto, Arsobispo Emerito ning San Fernando.